Helo, shwmai a chroeso I ddathliadau Gwyl Dewi. Hello and welcome to St. David's Day celebrations. I'm Rhydian Jenkins and I'm accompanied today by Alex Jenkins, and today we perform a set of songs for you. The first song is Llanrwst by Gareth Glyn. Ddreiglodd I nos dros y comotwn, nad oedd o'n yn ddefnydd noflith, mi o'n an dyhau am ddiferyn oer bob gwawr ar hyd y llafn a'i gleision y paeth dir mawr. Nid ymwthiodd i'n haf drwy twll y glo, nad oedd o'n yn ddiolchgar amdano fo, wrth y cofio bod llyn rhwng geirionydd ar dref, a lliw y hael yn genhennid anydd o ef. Trwch mynydd sydd rhangof ar dref ladlwyd, lle mae blaen ffrwyth ar haf anghysgod y glwyd, ar bont yn trochi ei thraed yn y llun. A chariadon yn crwydro drosti. Thank you. My next song is going to be a French opera song. It is called Venez-moi ma bien aimée from the opera Le Rhydian by the composer Edward Lalo. Y gan nesaf fi'n mynd i ganu yw gan opera Venez-moi ma bien aimée gan Edward Lalo o'r opera Le Rhydian. Puisqu'on ne peut fléchir ces jalouses gardiennes, ah, laissez-moi compter mes peines et mon émoi. Venez-moi, ma bien-aimée, on croit me désespérer près de ta porte fermée. Je veux encore demeurer.
et tendre, les nuits remplacées les jours sont accusés sans me plaindre. Là, je resterai toujours. Je le sais, ton ami douce, il l'heure bientôt viendra où la main qui me repousse vers la mienne se tendra. Ne sois pas trop tardive à te laisser attendrir. Si Rosen bientôt n'arrive, je vais Y gan nesaf dwi am ganu yw gan Almaeneg allan o'r opera The Merry Wives of Windsor. Enw'r gan yw Horch Dilercha gan y cyfansoddwr Otto Nicolai. After this, I will be finishing my programme with the Welsh song Cilfan y Coed by Rhys Jones. Horch Dilercha singt im Hain. Lausche, Liebchen, still. Lausche, Liebchen, still. Öffne sacht ein Fensterlein, höre, was sie will. Höre, was sie will. Deutlich ist des Liedes Ton, deutlich ist des Liedes Ton. Wer da liebt, versteht ihn schon, versteht ihn schon. Deutlich ist des Liedes Ton, wer da liebt, versteht ihn schon. Wer da liebt, versteht ihn schon. Höre, wie der milde Klang, Liebchen, sich zu dir erhebt. Liebchen, sich zu dir erhebt.
frage nicht, was dir gesang. Teure, sehnsuchtsvoll erstrebt. Teure, sehnsuchtsvoll erstrebt. Deutlich ist des Liedes Ton, deutlich ist des Liedes Ton. Wer da liebt, versteht ihn schon, versteht ihn schon. Deutlich ist des Liedes Ton, wer da liebt, versteht ihn schon. Wer da liebt, versteht ihn schon. Kiel vanno coid, am geil foi, vorlom bauid, anno cavdroi. Kiel vanno coid, vorrenne I hoir, anno cavheddwch perffaith, tag nefed Pan fydd y storm yn harddio, seint war im sydd. Cyr law bawyd han fy nghiro, lloches im fydd. Daw gwyntaid groes I'm taro, cafod yn rhydd, bal fydd I'm henaid, rhwng cangau'r gwydd. Cilfan o coed, droi. Cilfan y coed, foren ei hwyr,
a'i goer, ma'n cyfareddol. Diolch yn fawr. Gobeithio bod chi wedi mwynhau fy raglen I, a gobeithio newch chi fwynhau holl ddathliadau Gwyl Dewi. Thank you very much. I hope you enjoyed my program, and I hope you enjoy all of Gwyl Dewi's celebrations. Thank you very much. Diolch yn fawr. Merci. Danke.